Видз оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. И талун миян студияын тіянлы тӧдса нин психолог Кристина Кипрушева. Бур лун. Бур лун, Кристина. Рад век аддзыны тэнӧ, сы вӧсна мый тэ век быттьӧ эталон, да? Эталон, кыдз мортыслы колӧ кутшӧмӧн лоны. Да, югъялӧ синъясӧ, бур физическӧй да моральнӧй формаӧн. И вот буретш, да. И мыйла ме абу сӧмын тайӧ комплимент, а нӧшта на и тема миян сёрнилӧн. Да, ӧні вот лишнӧй вес. Лишнӧй вес. Ӧні кутісны ёнджыка сы вылӧ видзӧдны, сы вӧсна мый кутісны, тыдалӧ, гӧгӧрвоны, мый мортыс, здоров мортыс абу век здоров, да. Вот. И мый сійӧ збыльысь сэсянь локтӧны кутшӧмкӧ проблемаяс. Либӧ лишнӧй вес дорас вайӧдӧны кутшӧмкӧ проблемаяс, да. Вот. И ме збыльысь-кӧ эг чайт, мый психология и лишнӧй вес тоже. Сійӧ кутшӧмкӧ ногӧн йитчӧны. И бара жӧ та йылысь кӧ сёрнитны, вот оз быдӧн гӧгӧрвоы, а кӧні менам лишнӧйыс, тырмӧ менам или оз тырмы, нормальнӧй ме или абу нормальнӧй. Кодлыкӧ кызьыс нормальнӧй, быттьӧ сійӧ лыддя, а кодкӧ. Вот, а эм-ӧ кутшӧмкӧ общӧй нормаяс, объективнӧй нормаяс, кор мортыс, кыдз шуасны, абу кыз, абу вывтін кос. Да, то есть миян ӧні лишнӧй весыс, в принципе, темаыс распространённӧй, да. И зэв уна йӧз кыдз бы пукалӧны диетаяс вылын, пытайтчӧны убӧртны, типа, лишнӧй вес и так далее. Но сідзкӧ эм лишнӧй вес, вот действительно лишнӧй, да, и действительно лишнӧйӧн позьӧ шуны сійӧ вессӧ, коді, если тадзи шуны простӧй кылӧн, мешайтчӧ здоровьелы. То есть вот коді вӧчӧ мыйкӧ лёктор кутшӧмкӧ органъяслы, да, кутшӧмкӧ сэні кокыдлы мыйкӧ вӧчӧ лёктор, венаясыдлы или мый ли, в общем, мыйкӧ здоровье вылад влияет, а вот сійӧ ми уже вессӧ вермам реально шуны лишнӧйӧн. Сійӧ и диетологъяс тоже, например, шуасны, вот татшӧм вессӧ лишнӧйӧн, врачьяслӧн и так далее. Найӧс вот именно тайӧ вессӧ шуӧны лишнӧйӧн. Сідзкӧ даже любӧй морт ӧні, например, вермас пырны интернетӧ, да, и видзӧдлыны любӧй сэн таблица, тырыс татшӧм таблица. Но эм уравнение тай, да? Да, сэн рост, вес, простӧй, вот даже хотя бы татшӧм простӧй схемаӧн позьӧ видзӧдлыны реально тіян кутшӧм кыдз бы ситуацияыс. Мыйла эм миян ситуация, кор весыс ниже нормы, норма, выше нормы и ожирение. Да, ожирениеыс тоже сэн разнӧй степеньяс вылӧ, шуам, кыдз бы разделяйтчӧ. И кор мортыс, например, асьсӧ аддзӧ графа ожирение вылын, сэки да, конечно же, сылы ковмас уджалны диетологкӧд, уджалны врачкӧд, да, кыдзкӧ, кыдз бы корректируйтны ассьыс питаниесӧ, медым тайӧ вессӧ желательно снизитны, медым бара жӧ тайӧ оз влияйт сылӧн здоровье вылас в первую очередь. Но зэв уна йӧз вот именно сідзкӧ пукалӧны графа, например, норма веса, но либо же выше нормы. И уже сэки нин шуӧны, мый менам эм лишнӧй вес, ме кыз, ме лёк, ме мисьтӧм. И вот сэки, уже сэки нин пытайтчӧны диетаяс, например, используйтны. И в итоге вӧчӧны асланыс, во-первых, здоровьес вылас, ну, здоровьеслы, да, лёкджык, во-вторых, и психологическӧй состояниеслы тоже лёкджык. Мыйла мортыс зэв ёна заводитӧ концентрируйтчыны, и сылӧн вот уже формируйтчӧ татшӧм нездоровӧй отношение вообще сёяныскӧд, аслас телӧыскӧд, да, и вот именно весыскӧд. Кутшӧмкӧ психологическӧй проблемаяс мортыслӧн заводитӧны формируйтчыны. Да, мыйла, но дерт жӧ, первым делом кутшӧмкӧ психологическӧй проблемаяс изначально вӧліны мортыслӧн, и уже сэсянь нин мортыс вообще сы думыштіс. Ещӧ на ёнмӧны. Да, мый менам эм кутшӧмкӧ лишнӧй вес. А эм татшӧмыс овлӧ оз, кор мортыслӧн формула сертиыс нормальнӧй ставыс, а сылӧн юрас пукалӧ мӧвп, мый сійӧ лишнӧй вес сылӧн. Да, конечно, например, вот анорексия, да, самый распространённый пример, кор мортыслӧн весыс ниже нормы, зэв ёна нижеджык нормы. И сійӧ тай оз казяв. Да, сійӧ ачыс зеркала вылас видзӧдӧ и шуӧ: абу, ме кыз, вот менам тайӧ лишнӧй, менам тайӧ кожаыс ӧшалӧ, да, кыдзкӧ, менам вот тайӧ лишнӧй, тайӧ колӧ убӧртны, тані менам слишком ыджыд, тані ме слишком кыз. То есть мортыс асьсӧ зеркалаас быттьӧ аддзӧ оз сідзи, кыдзи эм в реальности. То есть сідзкӧ сійӧ здоров морт, сылӧн нормальнӧй синмыс уджалӧ кыдз бы, да, то есть ставыс бур, но именно вот психологически быттьӧкӧ мортыс концентрируйтчӧ. Но миян эм ставнымлӧн кожа, да, ставнымлӧн эм сэн мышцы да мый да. Быд мортлӧн эм кутшӧмкӧ складкаяс сэн, кутшӧмкӧ сэн кӧнкӧ объёмнӧйджык миян телоыс, да, миян всё-таки абу кутшӧмкӧ ровнӧй тело. Человеческӧй телоыс разнӧй, кутшӧмкӧ волнообразнӧй, шуам, да, имеет форма. А вот именно кодъяслӧн анорексия, да, вот татшӧм болезнь, найӧс кыдз бы пытайтчӧны вот кутшӧмкӧ определённый стандарт, идеалӧдз асьсӧ воӧдны, вот именно неестественное вообще состояние организма человеческого. Да, ну тайӧ точно кутшӧмкӧ висьӧм збыль вылас. Да, то есть тайӧ висьӧм. А ме кӧсъя юавны, а эм кутшӧмкӧ, ну, половой признак серти, да, вот кутшӧмкӧ проблемаыс. Вот, мый проблемаыс, тайӧ ёнджыкасӧ, гашкӧ, аддзӧны проблемасӧ нывбабаяс, а мужикъяс быттьӧ озджык ёна аддзӧны. Да, татшӧмыс эм бара жӧ, мыйла, первым делом, да, например, мортыс пукалӧ, вес нормаын, да, то есть сылӧн рост-вес норма, но ачыс думайтӧ, мый ме кыз, менам сэн лишний 2 килограмм или 5, или мыйкӧ, и менам вот эсійӧ тэн оз кажитчы, и татӧн оз кажитчы, мыйла вообще мортыс заводитӧ тадзи думайтны, мыйла сійӧ видзӧдӧ ас вылас через стереотипы, через моду, да, то есть вот мый сэн модельяс долженӧсь вот татшӧмӧсь лоны, да, а ме абу татшӧм. Вот менам абу татшӧм мыйкӧыс, формаясыс, значит, ме мисьтӧм, да, значит, меным кыдз бы колӧ лоны мичаӧн, да, медым быттьӧкӧ мужичӧйяс менӧ выбирайтісны, медым менӧ радейтісны. Нывъяс ёнджыка та йылысь мӧвпалӧны. Да. Мыйла мужикъяслӧн абу татшӧмыс, мыйла найӧ кыдзкӧ асьсӧ прощайтӧны, снисходительнӧйӧсь. Но неуна кыжык, но неуна кынӧм, ну, сэн жӧ нормально, ме солиднӧй морт. Тані миян чуть-чуть мӧдпӧлӧсджык, кыдз бы, если ыджыдджыка видзӧдлыны та тема вылас, миян эм более патриархальный склад обществоас. Мый вот кыдз бы мужичӧй сійӧ просто эм и уже бур нин. Да. Но нывка, тэ должен лоны и мича, и сюсь, и бура готовитны, и спортивнӧй, и ставсӧ, и вот только сэки, да, тэ лоан кыдз бы, вот кыдз бы достойнӧй, типа. Да, вот тайӧ более патриархальный строй миян, конечно, обществоас. Кутшӧмкӧ геноцид. Но пока что вот тайӧ держитчӧ именно вот тайӧ поколение, миян поколениеас, например, а вот уже более томджык, подростокъяс, найӧс уже чуть-чуть мӧдпӧлӧсджыкӧсь нин. Найӧс уже больше равенствоӧн нин мунӧны, мый кыдз бы ме ныв, ме верма лоны любӧй весын, да, и ме колана, кыдз бы вне зависимости от того, отношениеын ме эм или абу. То есть менам мужичӧйыс типа эм рядом или абу, ме всё равно бур морт, класснӧй нывка. То есть стереотипыс оз сы вылӧ татшӧма личкы? Найӧс всё-таки свободнӧйджыка. Да, вот ӧнія поколение, подростковое, да, молодёжное поколение, найӧс вообще более свободнӧй уже векын быдмисны, мыйла найӧс уже изначально кыдз бы рӧдитчисны, да, в интернете, можно, позьӧ шуны. И найӧс аддзӧны сэн Европу, полностью земной шарсӧ, кыдзи олӧны мукӧд йӧзыс, кыдзи думайтӧны мукӧд йӧзыс. И найӧс вот формируйтчисны именно тайӧ кыдз бы примеръяс вылас, поэтому найӧслӧн уже мӧдпӧлӧс мышление, мый позьӧ овны кыдзи кӧсъян. И кызыс сійӧ тоже индивидуальность. Да. Ну и бодипозитив, да, например, вот миян кыдз бы странаас абу на ёна распространён, а вот именно кутшӧмкӧ мукӧд странаас, сэні вот именно бодипозитив, кор йӧзыс, эм найӧслӧн реально лишний весыс, найӧслӧн либо выше нормы, либо кутшӧмкӧ степень ожирения. Но тайӧ тоже мунӧны через кыдз бы принятие, мый тайӧ нормально, тайӧ бур. Но тайӧ тоже зэв скользкий вопрос, мыйла сэні мукӧддырйиыс реально тайӧ влияет уже здоровье вылас мортыслӧн, и сэні уже колӧ думыштны, ну, колӧ оз тайӧ бодипозитивас мунны. Лучше, а может, вермас лоны, вот, сёрнитам кӧ нин та йылысь, да, мый мортыс и аслыс, и йӧзыслы шуӧ, а мен веськодь, кутшӧм ме веса, а ме, главное, мед ме кажитчи, да, аслым. А збыль вылас кӧ кӧнкӧ пыдын пукалӧ кутшӧмкӧ сылӧн, мый, а всё-таки ме эськӧ кӧсъя, мед неуна вӧсньӧм, а мед бурджыкӧн, а мыйкӧ не то менам. Но некод оз тӧд, весиг дачыс сійӧ оз тӧд, мый сылӧн тайӧ пукалӧ. Татшӧмыс вермас лоны? Вермас лоны, конечно же. И тані, шуам, кор мортыс, например, уже видлісны тайӧ вессув борд, но сылӧн эз артмы. И сійӧ вермас тадзи быттьӧ сиптысьны, мый, а, ладно, мен вообще плевать. И ме сідзи мича. Да. Но мукӧд йӧзыс, вот кыдзи, ну, грубо говоря. Басня о винограде, да, кор ручыс оз вермы судзӧдны виноград, сійӧ шуӧ, а, сійӧ абу на кисьмӧма. Да, сэтшӧм жӧ ногӧн, да. Но позьӧ шуны, да. То есть, если мортыс, например, уже пытайтчис уна вӧсньӧдчыны, но сылӧн эз артмы, да, и сійӧ кыдз бы сиптысьӧ тадзи, всё, меным тайӧ оз интересует. Но бара жӧ, мукӧд йӧзыс и действительно тайӧ оз волнуйтчыны, да, тайӧ ситуация пондас. И найӧс вылын просто даже мысльыс татшӧмыс абу. То есть вот в смысле вес. Найӧслысь, если сэн кодкӧ локтас матыс, сейчас юалас, тэ он комплексуйт аслад вес вылад, например, да, сійӧ шуас, а в смысле, а колӧ комплексуйтны вӧлі? Да, татшӧм мича мортыс, кодӧс ставыс радейтӧны, кута комплексуйтны, да. То есть сійӧ кыдз бы реально татшӧм удивление, мый кыдз бы вес. Кристина, ну тайӧ ме збыльысь, тайӧ татшӧм редкӧй йӧз. Кодъяс кужӧны тадзи вот оценивать асьнысӧ. Да, тайӧ, к сожалению, пока что редкӧй, но миян всё-таки йӧзыс уже мунӧны вот татшӧм состояниеас, кор ме кыдз бы ачымӧс радейта, принимайта в любом состоянии. состояние. Да. Но и ми, да, и йӧзыс, и врачьяс шуӧны, да, лишний вес, да, дерт, проблема. Да, кутшӧмкӧ эм. Мыйла йӧзыс кызӧны? Но тані эм разнӧй причинаяс, да, вообщесӧ вот лишний весыс, позьӧ шуны, физиологическӧй причинаяс эмӧсь, эмӧсь психологическӧй причинаяс. Вот если мортыс сулалӧ на категории выше нормы, да, по килограммам, и ожирение, сэні, скорее всего, эмӧсь и кутшӧмкӧ физиологическӧй причинаяс. То есть, например, сэн кутшӧмкӧ висьӧм ли кутшӧмкӧ сэн малоактивнӧй бара жӧ образ жизни, да, то есть этша двигайтчӧ, может быть, просто мортыс. Но обычно вермас лоны кутшӧмкӧ эндокриннӧй заболевание, гормональнӧй изменение. Вот ми казялім, мый йӧзыс, шуам, мыйӧн дырджык олӧны, коркӧ 40 сайӧ, сиктӧ 30 сайӧ, наверно, буракӧ, заводитӧ быдмыштны, рушкуяс да мый да. Тайӧ нормальное состояние? Тайӧ тоже возрастное изменение, то есть эм татшӧм исследованиеяс, мый с возрастом кыдз бы метаболизмыс быттьӧкӧ дженьдаммӧ. Да, да. И колӧ, следовательно, ёнджыка занимайтчыны спортӧн, да, более активный образ жизни колӧ, медым кыдз бы, да. Да, ӧдйӧджык вӧлі. И эндокриннӧй, да, тэ шуан? Эндокриннӧй тоже вермас лоны, да, то есть гормональнӧй причинаяс разнӧй сэн, то есть даже кутшӧмкӧ мукӧд мортыс юӧны кутшӧмкӧ таблеткаяс, и найӧс тоже вермасны влиять на повышение веса. То есть разнӧй причина, вот именно татшӧм физиологическӧй. А кутшӧм вот гормонъяс, да, лоӧны, ну, шуам, тшӧктӧны мортсӧ кызны? Кутшӧм? Но вот тайӧ, думайта, вопроснас колӧ уже эндокринологъяс дорӧ, да, обратитчыны, медым найӧс чёткӧя висьталасны сэн, кутшӧм гормонъяс, кутшӧм заболеванияяс вермасны та дорӧ приводитны, кутшӧм, может быть, лекарствояс. Ну, в принципе, лекарствояссӧ кор юан, сэні обычно, ну, противопоказания ли мый ли, да, гижӧны, мый сэні возможно повышение веса. То есть мукӧддырйиыс даже если тэ лыддян сэн кутшӧмкӧ гормональнӧй, например, таблеткаяс, если юан, тоже сэні вермас лоны тайӧ повышение веса. Да, сійӧ жӧ вот кортизол, да, вермас содтыны, сійӧ кутшӧмкӧ, ну, тшӧктӧ мортсӧ содны, сёйны ёнджыка и быдтор. Ну вот, а если физиологическая причина йылысь, да? А если, например, мортыс пукалӧ в норме веса или же ниже нормы, но сійӧ при этом шуӧ, мый менам лишний вес, то тайӧ дерт жӧ ми шуам, мый тайӧ психологическая причина. Да, то есть тані, ну, мукӧд йӧзыс тоже корсюсьӧны, вот мыйла менам тайӧ 2 килограммыс быдмис, быттьӧкӧ то ли ме висьмі, то ли менам, может, вот кутшӧмкӧ заболевание эндокриннӧй, то ли гормональнӧй сдвиг, то ли мый лоис, да. Но сэтшӧм кӧ тані просто психологическая причинаыс, мыйла человеческӧй организмыс бара жӧ, да, вермас плюс-минус, но 5-8 килограммов ми огӧ видзӧдӧй. То есть тайӧ вермас вежсявны, тайӧ в пределах нормы. А уна йӧз, ну, наверно, вот нывъяслӧн ёнджыкасӧ тайӧ, да, вот найӧ заводитӧны ыджыд вескӧд тышкасьны. И вот сэні вермас лоны и бур позитивнӧй кутшӧмкӧ тайӧ лоӧмтор, да, помасьны бурӧн, шуасны, да, а вермас лоны лёкӧн. Кӧні вермас лоны проблемаяс тані? Ну вот, например, если мортыслӧн реально выше нормы, да, то есть сылӧн, например, рост, вес реально выше нормы артмӧ, значит, сылӧн действительно эм кутшӧмкӧ лишний вес. И вот сэки главное, кыдз бы, зэв аккуратно отнестчыны тайӧ вопрос дорас, медым не просто кутшӧмкӧ моднӧй диета босьтны и сійӧс используйтны, например, да. Мыйла миян модаыс зэв ӧдйӧ вежласьӧ. Ӧні модно сэні нинӧм не сёйны, куш ва вылын пукалны, завтра сэн модно ставсӧ сёйны по чуть-чуть, то есть модаыс вежласьӧ. Сы вылӧ и мода, да. Да, и тайӧ зэв ёна влияйтӧ миян тоже организм вылас. Эмӧсь миян, кыдз бы, профессиональнӧй диетаяс, да, шуам, если врач дорӧ, бара жӧ диетолог дорӧ обратитчан, сэн стол номер 5 ли мый ли, да, то есть татшӧмторсӧ ставныс кылісны, мый вот эм кутшӧмкӧ сэн продуктъяс, кодӧс тіянлы позьӧ сёйны, врачыс обследование вӧчис, да, вот тіян татшӧм ситуация, татшӧм колӧ тіянлы продуктъяс сёйны, вот татшӧм блюдояс, да, сы мында кад. И вот татшӧм активность, татшӧм физупражнениеяс. И вот мортыс, если тадзи спокойнӧя мунӧ, то сылӧн и весыс, понятное дело, снижайтчӧ, да, под наблюдением врача. Но бара жӧ мый ми аддзам, мый йӧзыс быттьӧкӧ дурӧны аслас телоскӧд и аслас организмыскӧд без наблюдения врача. Вот та йылысь ми сёрнитам неыджыд косталӧм бӧрын, ӧні миян лоӧ рекламнӧй пауза, и ми кутам сёрнитны, а мый тайӧ диетаяс, мый найӧ лёксӧ вермасны вӧчны миянкӧд, вермасны кӧ. Видзӧдам первой рекламнӧй пауза. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, и талун миян студияын психолог Кристина Кипрушева. Кристина, ми водзӧ нуӧдам миянлысь зэв интереснӧй тема. Вот юалӧм локтіс, ми первой сійӧ лыддям, сэсся водзӧ сёрнитам. Александр Чуюров чайтӧ, тайӧ миян уджалысь. Сылы бур, сійӧ косӧник. И вот сійӧ чайтӧ, да. Сёйны колӧ сӧмын сэк, кор кынӧмыд ёна нин чумалӧ, а оз век пӧттӧдз. Ну, тайӧ сэки правильнӧй мысль. Да. Сійӧ часто шуӧ правильнӧй торъяс. Векджык, векджык, да. И тані збыльысь оз позь, кыдз шуасны, против талы он вермы нинӧм шуны, да. Но вот йӧз заводитӧны, пуксьӧны диета вылӧ, да, и найӧ, дерт, долженӧсь кыдзкӧ донъявны ассьыныс сёянсӧ, и мый колӧ сёйны водзӧ, мед лоны нормальнӧй, мед вес чинтыны. И вот висьтав, мый татшӧмыс здоровӧй, нездоровӧй быттьӧ, да, но сёян дорас уже это, ну, рочӧн кыдз шуны, здоровое, нездоровое отношение к пище. Мый татшӧмыс. Да. Вот кор, например, бара жӧ, да, мортыс сідзкӧ без официального, шуам, лишнего веса, но сійӧ, например, пытайтчӧ то диетаяс вылын пукавны, то есть нездоровое отношение вот сёян дорас, тайӧ диетаяс, тайӧ кор калорияс мортыс век кыдз бы лыддялӧ, да, кымын менам сэн калорий. А мыйла тайӧ нездоровӧй, вот, а вроде бы нормальнӧй, ставыс должен стать обычно. Вот час ми кор здоровӧй дорас воам, лоас понятно, мыйла тайӧ нездоровӧй. Вот калорияс, да, кор ещӧ правильнӧй сёян, и эм типа неправильнӧй сёян, тайӧ тоже уже нездоровое отношение. Мыйла вот мортыс думайтӧ, греча правильнӧй, а сэн нянь вот татшӧм еджыд, а рис неправильнӧй, да, вот. То есть быттьӧкӧ разделяйтӧ. И эм ещӧ татшӧм дело, кыдзи спортивная булимия шусьӧ. Вообще со булимия тоже болезнь, кыдзи анорексия, кор мортыс кутшӧмкӧ лекарствоясӧн либӧ рвотаясӧн вызывайтӧ, вот, вызывайтӧ рвотасӧ, да, медым сёянсьыс избавитчыны, медым не кызны бара жӧ. А эм спортивная булимия, кор мортыс сёяс, например, а бӧрнас мунӧ залӧ, и вот прямо упахивайтчӧ, да, медым убӧритны. То есть тайӧ сэтшӧм жӧ булимия, просто спортивная шусьӧ. Та меным матынджык. Вот тані колӧ тайӧ зэв осторожнӧя тайӧ всё-таки делӧяс дорас относитчыны, мыйла тані тайӧ бӧрнас потихонечку, вроде бы мортыс вот пукалӧ диета вылын, во лыддялӧ калорияс, вот кык во уже думайтӧны, мый греча правильнӧй, сэн рис неправильнӧй, а бӧрнас сійӧ уже спортивная булимия вылӧ нин потихонечку муніс, а бӧрнас уже и обычнӧй булимия вылӧ нин муніс, а бӧрнас уже и кыдз бы, ну, булимия тайӧ зэв опаснӧй бара жӧ болезнь, мыйла зэв ёна влияйтӧ тайӧ организм вылас, кор постоянно рвота вызывание, да, то есть тайӧ зэв ёна влияйтӧ полностью став система организм вылас, и тайӧ уже более татшӧм даже, шуам, психологическое заболевание мунӧ. То есть тайӧ уже зэв кыдз бы лёк последствияяс. Тані можно потихонечку мунны быттьӧ стадияясӧн тадзи и воӧдчыны зэв лёк местаӧ, шуам сідзи. Вот именно татшӧм нездоровое отношение сёян дорас. А мый сійӧ здоровое отношение сёян дорас? Кор ті, грубо говоря, он думайтӧй вообще та йылысь. Сёян ставсӧ, мый тэ кӧсъян. Да. Вот кыдзи гижисны, да, сёйны сэки, кор тэнад кынӧмыд чумалӧ реально. Да. Нет, кор кынӧмыд чумалӧ, вот кор тэ чувствуйтан. Мыйла эм эмоциональный голод. Кор, например, сэн вот нимен вӧчны, муна печенье сёя, да? Да. А эм физический голод. Кор ме чувствуйта. Збыльысь тшыг. Да, и причём та стадияясӧн мунӧ, да? Первой менам сэн чуть-чуть кыдз бы кынӧмӧй быттьӧкӧ куш, бӧрнас сэн чувствуйта пустотасӧ, бӧрнас уже бурлитны заводитӧ, да? Да. То есть вот та стадияясыс, да, вот кор менам уже реально физический голод, сэки ме сёйи, и кыдз бы дальше и муна и ола. То есть здоровое отношение сёян дорас, кор ті вообще он аддзӧй, вот мый правильнӧ, неправильнӧ, кор некутшӧм калорияяс тіян абу олӧмад ни юрад, кор ті просто сёянныд и оланныд. Быттьӧкӧ сёяныс тайӧ быттьӧ дыхание. Но тэ заводитан аддзыны буретш сэк, кор тэ тшӧган. Да, да. Кор тэ, мыйла тэ калорияяс лыддян, мыйла тэ диетаяс корсян, кор тэнад проблема, тэ аддзан, мый тэ тшӧган, да. То есть, да, бара жӧ мукӧд йӧзыс ведь и ниже нормы веснас уже калорияясын лыддялӧны. То есть даже найӧ эз на тшӧглыны. А уже калорияясын лыддьӧны, уже туж греча вылын пукалӧны, мыйла бара жӧ, да, менам сэн, например, 40 килограмм, а ме зеркалоын аддзала, мый вот ме кыз. И вот тайӧ вот нездоровое отношение сёяныскӧд и артмӧ. Но вот видзӧдлы, диетаӧн заводитӧ морт ноксьыны. Ӧти диета оз отсав, мӧд диета, и кутшӧм сэтӧн проблемаыс артмӧ? Проблемаыс первым делом видзӧдлыны. Реально тіянлы колӧ оз вообще снижение веса, если колӧ, мунны диетолог дорӧ. Медым нормальнӧй тіянлы сетас нормальнӧй список, да, кутшӧм вот, ну, кутшӧмкӧ сэн временной график, мый вот тэ сэн куим тӧлысь вот тадзи питайтчан, тадзи олан. Тайӧ лечение, абу олӧм, да, то есть тэ лечение, куим тӧлысь тэ тадзи олан. А мортыс кӧ помся олӧ тадзи. Век кӧ следитӧ, мый сылы сёйны. Вот сійӧн и эм делӧыс, мый кор век тэ тадз олан, вот татшӧм напряжениеыс, мыйла тайӧ зэв ыджыд напряжение, кор тэ калорияяс лыддялан, кор тэ диета вылын пукалан, кор тэ куш греча сёян, уже восӧдӧны тайӧ гречаыс. Тайӧ зэв ыджыд напряжение внутреннее. И стресс тоже. И тайӧ зэв ыджыд стресс. И мортыс взрывайтчӧ, мыйла быд диета бӧрся лоӧ срыв, мыйла мортыс вот тадзи терпитӧ, терпитӧ, а бӧрнас срывайтчӧ, сёйӧ сразу ставсӧ, и лоӧ ещӧ на лёкджык, чем вӧлі. Да, и сэки организмыс сійӧ стресс бӧрас, наверно, ещӧ на унджык босьтӧ, да? То есть вот татшӧм зэв стрессовӧй та условия, мыйла шуам нездоровое отношение, мыйла тайӧ зэв уна напряжение мортас, да, кор тайӧн занимайтчӧ. Мыйла миян олӧмыс сідзи нин сьӧкыд. Кылан, кутшӧмкӧ, это, артмӧ кутшӧмкӧ порочнӧй татшӧм, это, кытш, мый мортыс стрессяньыс вермас заводитны сёйны. Да. И сейчас заводитӧ дугӧдчыны, и бара жӧ сійӧ вайӧдӧ мӧд стресс вылӧ. Мӧд стресс. И сійӧ, например, держитчӧ сэн, например, кык недель, и любой дзоляник сэн стресс, кодкӧд кӧ пинясис, вот дополнительнӧй капля стресса быттьӧкӧ муніс сылӧн организмас, и всё, сійӧ сразу же взрывайтчӧ, сразу срыв, сразу мунӧ сёйӧ, бӧрнас асьсӧ обвиняйтӧ, мый ме сёйи, и бара тайӧ кругас. А мыйла стрессыс тшӧктӧ мортсӧ сёйны? Мыйла стрессыскӧд, вот мыйла вот причинаяс, да, вот тайӧ перееданияс, позьӧ тоже висьталыштны. То есть мортыс сідзсӧ кӧ вермас вот тайӧ заедайтны. То есть, например, да, ми тӧдам, мый вот ӧти тарелка кыдз бы сёйин, но ме тӧда, мый ме, например, обычно таысь пӧта. Ага. Но мортыс ӧти тарелка сёйис, мӧд, эшшӧ печенье, эшшӧ торт, эшшӧ мыйкӧ. То есть вот тайӧ уже переедание. Мортыс быттьӧкӧ оз вермыны, ну, сувтнысӧ. Сувтнысӧ, да. То есть заводитӧ сёйны, и всё, ог вермы, колӧ кык пирог, и куим, и нёль. И оз вермы сувтнысӧ. Вот тайӧ эм компульсивное переедание, вот ме чита, татшӧм опасное делоыс, мыйла тайӧ обычно, ну, вайӧдӧ вот ыджыд вес дорас. И мыйла тайӧ лоӧ, мыйла первой причинаыс тайӧ аутоагрессия татшӧм, то есть кор мортыс ас вылас чувствуйтӧ вот чувство вины, например, мый ме кутшӧмкӧ лёк морт, вот асьсӧ кутшӧмкӧ обвиняйтӧ ставсьыс, ас вылас скӧралӧ, вот, мый вот век на нима оз артмы, вот век тэ лёк, ставныс сэтшӧм бурась, а тэ кутшӧмкӧ вот то йӧй, то мисьтӧм, то лёк, то есть вот асьсӧ кыдз бы, да, принижайтӧ. И может даже асьсӧ ненавидитны заводитӧ со временем. И вот мортыс вот татшӧм напряжениеӧн бара жӧ олӧ, и тайӧ аутоагрессияӧн мунӧ. Например, сэн мортыслӧн гастрит, сылы оз позь, например, чипсы сёйны, а сійӧ специально босьтӧ и сёйӧ тайӧ чипсысӧ. Быттьӧ нарочно. Да, быттьӧкӧ нарочно, асьсӧ вот накажитны, вот ах тэ лёк, да, ну вот и на тебе вот чипсысӧ сёйны. Либо же тайӧ жӧ булимия, дерт, вермас лоны. То есть чипсыс тайӧ быттьӧкӧ дзоляник татшӧм дело, да, но сёйис сылы, сёйис, ладно. А вот тайӧ жӧ ненависть к себе вермас вайӧдны сэн к булимии, к анорексии, то есть к татшӧм более психическим, шуам, уже заболеваниям. Тайӧ вот первой причина, мыйла вообще мортыс заедайтӧ. Тайӧ аутоагрессияыс вермас и мӧд пӧлӧс ситуацияясын лоны. Кор, например, мортыс вӧчӧ, короче, аслас лёк. То есть сійӧ оз кутшӧмкӧ хитрӧй план гижы, да, вот кыдз бы меным аслым вӧчны лёк, сійӧ подсознательно аслас вӧчӧ лёк. Например, сэн минус 40, да, кутшӧмкӧ мазохизм вылӧ похож. Мыйла, например, минус 40 ывлаас муна шапкатӧг, да, медым вот лоас лёк, медым бӧрнас висьмас ачыс. Тайӧ вот татшӧм первой причинаыс. Мӧдӧдыс сійӧ как раз кор мортыс заедайтӧ вот кутшӧмкӧ тяжёлӧй чувствояс, сійӧ стресс, сійӧ тревожность, кор вот постоянно тревожнӧй татшӧм состояние, мыйыськӧ ме пола, мый йылыськӧ ме думайта, вот менам тайӧ юрын ставыс крутитчӧ. Тайӧ вермас лоны бара жӧ скӧралӧм, но, например, скӧралӧмсӧ терпитӧ мортыс, вот мыйкӧ терпитӧ сэн удж вылас, да, и вот сдерживайтчӧ, и гортас терпитӧ. А бӧрнас вот мунас, и кыдзи сёяс сразу 10 торт, например, да, то есть вот тайӧ вот быттьӧкӧ срыв сылӧн татшӧм. То есть вот татшӧм, кор тяжёлӧй эмоцияясыскӧд мортыс оз куж уджалнысӧ. То есть оз куж выплёскивайтны ас письыс, например, скӧрлунсӧ, правильнӧ выплёскивайтны. Сійӧ вермас вот тадзи вот быттьӧкӧ пышйыны тайӧ эмоцияясысь именно заедание сёянӧн. Мыйла кор ми сёям, миян кыдз бы организмас выделяйтчӧны определённӧй бара жӧ гормонъяс, коді быттьӧкӧ успокаивайтӧны. И быттьӧкӧ ми расслабляйтчам. Ой, миянлы вот петкӧдлыны, ми колӧ кыдзкӧ резюмируйтны миянлы сёрнимӧс, да. Ме гӧгӧрвоа, вот ми весиг тайӧ мортыс кутшӧм, да, вот кутшӧм сылӧн конституцияыс, ми уже вермам шуны, да, кутшӧм сылӧн проблемаяс эмӧсь. Позьӧ, ну, позьӧ шуны, да. Мыйла, да. А вот ещӧ, А мый вӧчны, вот миян ӧти минут коли, а мый вӧчны, вот ми сёрнитім, сёрнитім, так мый вӧчны, сэсся диета не соблюдайтны, мый сэсся сёйны мый колӧ, или мый. Или, ну, дженьыда, дженьыда. Ладно, если дженьыда, первым делом прӧверьтӧй асьтӧ хотя бы по таблице в интернете рост, вес. Если тіян выше нормы и ожирение, мунны лучше диетолог дорӧ, врач дорӧ, прӧверитны, мыйла тіян тайӧ весыс кыдз бы кайис, и мед сійӧ лучше тіянлы сетас нормальнӧй, адекватнӧй, здоровӧй, кыдз бы под слежкой, да, лечение, кыдз бы тадзи убӧртны вестӧ, чем моднӧй диетаясӧн. Либо, если тіян ниже нормы и норма, но тіян лоӧ кажитчӧ аслад весыд, эз тэн ӧшалӧ тані, абу мича тан кыз, тайӧ психолог дорӧ. Вот и всё. Ай, кор нӧ воас тайӧ кадыс, кор став йӧзыс кутасны ӧта-мӧдыслы кажитчыны. И некутшӧм мода стройнӧй, мича йӧз вылӧ оз ло. Ну ладно. Аттьӧ, Христина, мый волін миян студияӧ. Ми талун сёрнитім тема кузя, код кузя ӧти передачаын он сёрнит. Ну да. Позьӧ дыр сёрнитны. Ну, а дерт, кыдз шуасны, видзӧй асьнытӧ. Лоӧй мичаӧн, сёйӧй кыдз колӧ. Да, ставыс лоӧ бур. А нӧшта тіянлы шуа, мый талун миян студияын вӧлі психолог Христина Кипрушева. Став бурсӧ.